Nyob zoo peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus hlub thiab tshua los ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe. Kuv uas yog xib hwb Txwj Thoj muaj lus zoo siab thov tos txais yuav peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob uas nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj thiab hauv lub ntiaj teb no los nrog kuv thiab peb yuav los sib coj tham kawm mloog Vajtswv txoj lus ua ke mus ntxiv lawm yav tom ntej. Lub sij hawm tom ntej no mus caw koj thiab koj tsev tib neeg los nrog kuv thiab peb yuav los mus kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Vajtswv txoj lus peb pom tau nyob rau phau ntawv Petus tau hais li no. Phau ntawv Petus tau hais tias nej yuav tsum ua li cov me nyuam mos liab uas nyiam qhua yug. Tus me nyuam mos ntawd nws pheej ib sij noj mis ib zaug. Cov kua mis ntawd piv txog Vajtswv txoj lus uas yug neeg lub siab. Yog nej haus cov kua mis ntawd nej yuav hlob zoo thiab nej yuav dim nej lub txim. Yog li ntawd caw koj nrog rau koj tsev tib neeg los nrog kuv peb kawm Vajtswv txoj lus ua ke uas hais ntsis txog Vajtswv txoj lus zoo li cov kua mis seb yuav txhawb koj txhawb kuv txhawb peb lub dag lub zog zoo li cas thiab qhia kom peb paub Tswv Yexus zoo li cas mus ntxiv lawm yav tom ntej. Thov caw koj nrog rau kuv thiab koj tsev neeg peb txav los ua ke peb nyeem Vajtswv txoj lus, saib Vajtswv txoj lus yuav qhia li cas hais ntsis txog Vajtswv ntuj tej lus uas cawm peb neeg ntiaj teb txoj sia, kom peb paub Tswv Yexus thiab paub Vajtswv tej lus zoo dua yav tas los lawm yav tom ntej. Tom ntej no mus caw koj nrog kuv peb sawv daws yuav los mus nthuav Vajtswv txoj lus, peb yuav los nyeem ua ke. Tom qab ntawd peb yuav kawm Vajtswv txoj lus, saib Vajtswv txoj lus yuav qhia li cas pub rau peb. Vajtswv txoj lus uas kuv xav coj peb tham thiab peb kawm nyob rau phau ntawv Mathais tshooj 6 nqe 33 qhia rau peb thiab kom peb tau kawm ntsis txog hais tias nyob hauv phau ntawv Mathais tshooj 6 nqe 33 seb nws ho xav li cas qhia li cas pub rau koj, rau kuv, rau peb tau kawm tau mloog ua ke. Nyob rau phau ntawv Mathais tshooj 6 nqe 33 nws hais li no, koj muaj caw koj nrog kuv peb sawv daws nthuav thiab peb yuav nyeem ua ke Vajtswv txoj lus. Nws hais li no, Vajtswv txoj lus hais li no hais tias nyob rau ntawm nqe 33 mus nws hais tias, tiam sis nej yuav tsum xub nrhiav Vajtswv lub teb chaws thiab ua raws li Vajtswv lub siab nyiam tso, Vajtswv mam li muab tej no ntxiv rau nej. Peb pom tau Vajtswv txoj lus nyob rau hauv phau Vajluskub uas yog Tswv Yexus tus thwj tim uas Tswv Yexus tau hu uas yog Mathais tau los ua Yexus ib tug thwj tim tau hais thiab tau qhia, sau qhia rau koj rau kuv peb cov tiam niaj hnub nim no, kom peb paub ntsis txog hais tias nyob rau phau ntawv Mathais tshooj 6 nqe 33 tau qhia rau peb hais txog tej yam uas koj thiab kuv peb yuav tsum nrhiav yog yam twg, thiab tej yam uas koj thiab kuv peb tsis tsim nyog nrhiav yog yam twg. Peb pom tau nyob rau hnub no kuv xav tham ob yam nyob rau nqe Vajluskub no. Qhov thib ib, kuv xav coj peb tham ntsis txog qhov uas hais tias nrhiav ntiaj teb tau dab tsi, thiab qhov thib ob kuv xav coj peb tham ntsis txog hais tias nrhiav Vajtswv tau dab tsi. Tus phooj ywg uas hmov thiab tshua, koj puas paub hais txog nrhiav ntiaj teb yog nrhiav li cas, thiab koj puas paub hais tias nrhiav Vajtswv yog nrhiav li cas? Ua ntej peb yuav tham txog ob yam no, caw koj nrog kuv peb sawv daws thov Vajtswv ua ntej tso, peb mam los tham ob yam no peb thiaj yuav nkag siab thiab to taub. Peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv uas yog peb noob neej ntiaj teb tus Tswv uas pub peb muaj txoj sia nyob, lub sij hawm tom ntej no mus peb yuav los kawm Tswv Yexus koj tej lus uas koj tau qhia rau koj cov thwj tim tiam thaud. Zoo li koj tus thwj tim Mathais tau sau nyob rau phau ntawv Mathais tshooj 6 nqe 33. Lub sij hawm tom ntej no mus peb tsis paub tias koj txoj lus no yog yam uas yuav qhia li cas pub rau peb, tiam sis peb ntseeg thiab cia siab tias koj yuav txib Vaj Ntsujplig qhia rau peb cov uas tab tom yuav mloog koj txoj lus lub sij hawm no peb yuav to taub koj txoj lus. Tswv Ntuj, thov koj pab kom nyuam yaus qhia koj txoj lus, cov uas tab tom mloog lub sij hawm no yuav nkag siab thiab to taub paub Tswv Yexus koj heev ntxiv mus lawm yav tom ntej. Tswv Yexus, thov muab koj txoj lus peb yuav kawm nyob rau phau ntawv Mathais no tso ntawm koj tus qhia peb, kom peb cov tab tom mloog no peb yuav nkag siab thiab to taub, kom peb paub hais tias nrhiav ntiaj teb yog li cas, nrhiav Tswv Yexus koj thiab Vajtswv koj lub teb chaws yog li cas, kom peb muab siab npuab Tswv Yexus koj. Muab koj tej lus peb yuav kawm tso ntawm koj tus pab peb, qhia rau peb lub siab kom peb paub koj xwb. Peb tuav Tswv Yexus koj lub npe. Amees. Zoo siab kawg, Tswv Yexus tsis tau rov qab los tseem pub kuv muaj txoj sia nyob, koj muaj txoj sia nyob. Caw koj rov qab los nrog kuv peb koom kawm Vajtswv txoj lus ua ke nyob rau phau ntawv Mathais tshooj 6 nqe 33. Peb yuav tham ntsis txog ob yam uas Tswv Yexus tau qhia nyob rau hauv no. Peb pom Tswv Yexus qhia rau nws cov thwj tim hais txog kev nrhiav lub ntiaj teb yuav tau dab tsi. Peb pom Vajtswv txoj lus nyob rau phau ntawv 1 Yauhas tshooj 2 nqe 15 tau qhia tias, nej tsis txhob hlub lub ntiaj teb thiab cia siab rau lub ntiaj teb. Yog nej hlub lub ntiaj teb thiab cia siab rau ntiaj teb lawm, nej yeej yuav tsis cia siab rau nej Leej Txiv tus uas hlub nej. Nej leej txiv yog leej twg? Kuv leej txiv yog leej twg? Koj leej txiv yog leej twg? Koj puas paub? Koj thiab kuv thiab peb leej txiv yog Vajtswv ntuj. Koj thiab kuv peb leej txiv yog tus tswv ntuj tswv teb, tswv ntawm ntiaj teb no. Tus ntawd thiaj yog tus uas hlub peb. Nco qab ntsoov koj thiab kuv peb tsis txhob mus nrhiav lub ntiaj teb no. Yog peb mus nrhiav lub ntiaj teb no tej zaum koj tias, xib fwb, kuv yeej tsis mus nrhiav lub ntiaj teb no hlo li os. Kuv hais rau koj tias txawm yog koj tsis nrhiav lub ntiaj teb no ces zoo kawg nkaus lawm los tiam sis muaj ib txhia tseem pheej nrhiav lub ntiaj teb. Nrhiav lub ntiaj teb mas nws yeej tsis txhaum thiab, tiam sis muaj ib txhia nrhiav lub ntiaj teb ces nrhiav mus nrhiav mus nrhiav mus nrhiav nrhiav mus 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 ces hnov qab Vajtswv lawm. Ib txhia los ntseeg Tswv Yexus ces cia li mus nrhiav lub ntiaj teb no ces hnub as thiv ces cia li mus ua zog, lossis cia li mus khwv nyiaj khwv txiaj ces cia li mus ua dag ua zog ces cia li hnov qab txoj kev mus pe hawm kawm mloog Vajtswv txoj lus, yav tas los ua niam tsev txiv tsev, hu nkauj keej kawg nkaus li thiab hu mas seev pes yeej, txhua tus mloog cov suab nkauj mas lawv quaj kua muag poob dawb vog, tiam sis thaum los mus nrhiav lub ntiaj teb lawm ces cia li hnov qab hnub as thiv thiab yav tas los ua cov coj, tiam sis thaum kawg mus nrhiav lub ntiaj teb no ces cia li tso Vajtswv tes dej tes num pov tseg lawm thiab tsis nco qab Vajtswv lawm. Ces Vajtswv txoj lus thiaj qhia rau peb to taub nyob rau phau ntawv Yauhas tshooj 1 Yauhas tshooj 2 nqe 15 tau qhia tias, nej tsis txhob hlub lub ntiaj teb no. Yog nej hlub lub ntiaj teb no, nej yeej yuav tsis hlub nej leej txiv. Tus phooj ywg uas hmov thiab tshua, nco qab ntsoov Vajtswv txoj lus qhia tias yog nej nrhiav lub ntiaj teb, thaum kawg yuav tau dab tsi? Nco ntsoov peb nrhiav lub ntiaj teb no, ib txhia mus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj, ib txhia mus nrhiav kev lag kev luam, ib txhia mus nrhiav dag nrhiav zog ua. Nco ntsoov lawv ib txhia mus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj, thaum mus nrhiav tau ib pob nyiaj loj heev tub sab los cia li muab lawv tua pov tseg lawm los muaj. Ib txhia cia li mus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj mus ua kub, mus ua ua ces cia li mus khawb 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 ces pob zeb cia li poob los thiab tuag lawm. Tsis ntev tag no muaj ib tug kwv tij neej tsa nyob tsis deb ntawm peb, peb nyob tsis deb ntawm lawv. Lawv mus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj, lawv mus ua kub mas tau nyiaj kawg nkaus li. Mas lawv los ntseeg Vajtswv thiab tiam sis lawv tias, o, mus ua kub li no mas thiaj tau nyiaj mas thaum mus ua lawv mas khawb qhov mus tob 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 dua tod lawm ces mus mus ces tau nyiaj ntau dhau thiab ces tsis nco qab txog toj pob los lawm. Ces cia li mus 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 ces khawb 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 ces toj cia li tu nrho los lauj no ces pob zeb pob tsuas cia li poob los ces tais nkaus nws rau hauv ces cia li tuag kiag lawm. Ces leej txiv thiab leej tub ob leeg puav leej mus nrhiav nyiaj uas yog mus khawb kub. Thaum leej txiv pom tus tub uas raug av pob los tua, ces leej txiv rov qab los muab pob nyiaj plhws tias, phib, nyiaj, nyiaj, kuv tsis ntshaw koj. Thaum ntawd ces muab pob nyiaj cuam pov tseg los tus tub twb tuag lawm. Peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, yog peb nrhiav lub ntiaj teb no ces peb yuav tau lub ntiaj teb no los ua peb tug, thiab peb yuav tuag rau lub ntiaj teb no. Nco qab ntsoov tus ntseeg Tswv Yexus lawm, nco qab ntsoov yeej yuav tsum nrhiav ntiaj teb thiab mas, tiam sis peb nrhiav kom txaus nyob txaus noj txaus hnav xwb, txhob mus ntshaw lub ntiaj teb no dhau lawm. Yog peb ntshaw lub ntiaj teb no dhau lawm, peb yuav poob rau kev ploj kev tuag thiab kev txom nyem quaj ntsuag, yuav tseg tej niam tub, lossis yuav tseg yus niam yus txiv, yuav tseg yus tus txiv, yuav tseg yus nkauj yus muam nyob, yus yuav tuag mus rau lub ntiaj teb no. Yog tuag hauv lub ntiaj teb no tseem zoo me ntsis xwb os, tiam sis yog tuag mus rau dab teb thiab sev, tseem yuav txom nyem tshaj qhov no. Xav kom koj thiab kuv peb cov no yog cov uas ntseeg tus Tswv Yexus lawm, nco qab ntsoov nrhiav Vajtswv lawm nrhiav tiag tiag, lossis tsis txhob mus nrhiav lub ntiaj teb no. Nrhiav Vajtswv ces txaus siab hlo, yus los ntseeg Vajtswv lawm txaus siab hlo rau Vajtswv. Txhob mus nrhiav lub ntiaj teb no rau hnub as thiv lossis hnub uas yus teem hais tias yog hnub so. Nco qab ntsoov tus ntseeg Tswv Yexus lawm yuav tsum muaj ib hnub so pub rau Vajtswv ntuj thiab raws Tswv Yexus qab thiab nrog Yexus mus lawm. Nco ntsoov yuav tsum mus kom raws li Vajtswv tus dej siab, txhob mus raws lub ntiaj teb no qhia yus, yus thiaj yuav tsis raug kev ploj kev tuag. Nco qab ntsoov kuv xav kom koj yog ib tug neeg uas tseem pheej mus raws li lub ntiaj teb no, nco ntsoov tig rov qab los mus nrhiav Vajtswv, txhob mus raws li lub ntiaj teb qhia yus, yus thiaj yuav tsis poob rau txoj kev ploj kev tuag, thiab yus thiaj yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Tej zaum koj xav tias xib fwb, txhua tus yeej yuav tuag ib zaug xwb, ua cas koj hais tias yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis? Kuv hais rau koj tias txoj sia uas peb ua neej nyob no, Vajtswv pub rau koj, Vajtswv pub rau kuv, pub rau peb xwb. Peb nyob cav tsis ntev, peb txoj sia uas peb muaj no yuav rov qab mus cuag Vajtswv tus uas tsim ntuj tsim teb. Peb yuav mus cuag Vajtswv, yog koj ntseeg Vajtswv ces yuav mus rau Vajtswv lub teb chaws. Yog koj tsis ntseeg Vajtswv, koj nrhiav lub ntiaj teb no ces kawg los koj yeej yuav mus lawm tom dab teb. Nco qab ntsoov tej nyuag dab vwm loj, dab noj haus thiab dab poj ntxoog, lawv los hem peb, peb yeej tsis nyiam. Hais txog nyuag kaum vam quaj tom tog kev xwb, peb txias siab, peb tsis xav mus nrog nws nyob li. Hnub no kuv xav qhia rau koj tias koj los ntseeg Tswv Yexus lawm, kom koj tsis txhob cia siab rau lub ntiaj teb no thiab tsis txhob mus nrhiav lub ntiaj teb no, thiaj yuav tsis tau lub ntiaj teb no los ua koj tug, koj thiaj yuav tsis txom nyem nyob rau dab teb, thiaj yuav tsis txom nyem rau hauv tub tuag teb uas yog cov laus taw kev tias noj tsis tas ua tiag nqa, haus tsis tas ua tiag ris mus rau pub pog pub yawg noj lawm puag ntuj txiag teb tsaus ntuj nqag teb nqhuab. Lub teb chaws ntawd yog lub uas tsis zoo nyob, lub ntawd yog lub uas txom nyem quaj qw. Thov Tswv Yexus pab pub rau koj, kom koj txhob mus nrhiav tej yam ntawd heev heev li uas tso tsis nco qab los mus nrhiav Vajtswv lawm. Nco qab ntsoov hnub no koj tau hnov zaj uas kuv hais txog kev nrhiav lub ntiaj teb lawm. Xyaum nrhiav thiab tiam sis txhob ho nrhiav dhau hnov qab Vajtswv ntuj. Nco qab ntsoov tus ntseeg Tswv Yexus lawm ces peb tsuas nrhiav txaus nyob txaus noj txaus hnav ces zoo lawm. Nco qab ntsoov txhob mus nrhiav heev dhau lawm peb ho plam ntawm Vajtswv. Tsis tas li ntawd xwb, Vajtswv txoj lus tseem qhia ntxiv qhov thib ob, peb pom ntsis txog nyob rau phau ntawv Mathais tshooj 6 nqe 33 tau qhia ntxiv peb pom tau hais tias yog nej nrhiav Vajtswv yuav tau dab tsi. Vajtswv txoj lus qhia hais txog nrhiav Vajtswv, peb pom tau tej zaum koj xav nug tias xib fwb, ua li nrhiav Vajtswv yog nrhiav li cas, kuv twb los ntseeg Yexus lawm, koj sim qhia kev nrhiav Vajtswv rau kuv seb. Ces kuv xav hais rau koj tias nrhiav Vajtswv ces tej zaum koj tus to taub lawm ces zoo kawg nkaus lauj. Yog koj tsis tau to taub ces koj los nrog kuv thiab peb sib cog tham ua ke. Nrhiav Vajtswv zoo li no. Ib, koj nrhiav Vajtswv, koj los ntseeg Vajtswv lawm, koj nrhiav Vajtswv koj yuav tsum niaj hnub nyeem Vajtswv phau ntawv. Thaum koj nyeem Vajtswv phau ntawv lawm, koj mloog saib Vajtswv txoj lus qhia li cas. Piv xam li uas koj nyeem hauv Mathais tshooj 9 nqe 9 na yom, ces koj nyeem tag ces koj yuav tsum xav saib Vajtswv txoj lus hais li cas, hauv no nyeem ni nws ho ntuas li cas thiab nws qhia li cas, ua li yog yus no ne, Tswv Yexus ho hais li cas na yom, ces koj thiaj yuav to taub txog txoj kev uas los mus ntseeg Tswv Yexus thiab nrhiav Tswv Yexus. Tsis tas li ntawd xwb, koj los nrhiav Tswv Yexus lawm thiab lossis koj nrhiav Vajtswv lawm tau dab tsi? Koj nrhiav Vajtswv, koj yuav tsum mus nrog cov ntseeg Yexus pe hawm Vajtswv tom tsev tshawj, koj mus koom nrog lawv pe hawm Vajtswv ua ke, mloog cov nkauj uas cov tub ntxhais thiab cov niam tsev cov txiv tsev, cov me nyuam yaus uas lawv hu seb yuav txhawb koj lub dag lub zog zoo li cas thiab qhia rau koj li cas, thiab koj mloog xib fwb thiab thawj coj txwj laug lawv qhia Vajtswv txoj lus tos seb Vajtswv txoj lus uas lawv qhia seb puas pab tau koj thiab lawv qhia kom koj mus nrhiav Vajtswv li cas. Tej zaum lawv yuav qhia Vajtswv txoj lus hais ntsis txog kev thov Vajtswv, tej zaum lawv yuav qhia Vajtswv txoj lus hais ntsis txog kev ntseeg Vajtswv, tej zaum lawv yuav qhia Vajtswv txoj lus hais txog txij nkawm txoj kev sib hlub, tej zaum lawv yuav qhia Vajtswv txoj lus hais txog kev mus ntuj ceeb tsheej, tej zaum lawv yuav qhia Vajtswv txoj lus hais txog kev ntseeg tus Tswv Yexus. Koj kav tsij mus mloog Vajtswv txoj lus tod ces lawv cov txwj laug, cov thawj coj, cov xib fwb lawv yuav qhia Vajtswv txoj lus pub rau koj, koj yuav paub Vajtswv thiab mus ze rau Vajtswv thiab koj yuav nyob ze ntawm Vajtswv. Yog tsis muaj xib fwb tsis muaj kwv txwj laug nyob ze ntawm koj los nco qab ntsoov los mus mloog Vajtswv txoj lus, peb cov xib fwb qhia Vajtswv txoj lus saum YouTube lossis saum huab cua no, peb yuav qhia Vajtswv txoj lus txhawb nej lub dag lub zog kom nej paub Vajtswv. Nco qab ntsoov peb cov xib fwb hlub nej, peb xav kom nej paub Vajtswv thiab xav kom nej nrhiav Vajtswv tiag tiag, kom nej tau mus nrog Vajtswv ntuj nyob. Peb tsis xav kom nej mus nrhiav lub ntiaj teb no los ua nej tug, peb xav kom nej nrhiav kom nej pom Vajtswv thiab nrhiav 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 mus txog kawg nej tau Vajtswv lub teb chaws los ua nej tug. Nco qab ntsoov Vajtswv txoj lus qhia hais tias Vajtswv yog tus uas tsim koj tsim kuv peb los rau lub ntiaj teb no. Vajtswv hlub koj, Vajtswv hlub kuv, Vajtswv hlub peb kawg nkaus li. Vajtswv tsis xav kom peb hlub lub ntiaj teb, tiam sis Vajtswv xav kom peb hlub Vajtswv thiab nrhiav Vajtswv. Nco qab ntsoov tus ntseeg Tswv Yexus lawv yuav tsum los mus nrhiav Vajtswv thiab hlub Vajtswv, hwm Vajtswv ua lawv li Vajtswv txoj lus qhia. Yav tas los koj tsis tau nrhiav Vajtswv, hnub no koj hnov hais tias nrhiav Vajtswv yog nrhiav li cas lawm no ces kuv hais rau koj tias yog koj yuav nrhiav Vajtswv, nco ntsoov niaj hnub thov Vajtswv. Yog koj yuav nrhiav Vajtswv niaj hnub nyeem Vajtswv txoj lus. Yog koj yuav nrhiav Vajtswv nco ntsoov txog hnub as thiv kav tsij mus koom cov ntseeg Yexus kev pe hawm Vajtswv. Yog koj yuav nrhiav Vajtswv, koj hnov cov xib fwb thawj coj lawv qhia Vajtswv txoj lus, koj kav tsij mus nrog lawv koom kev kawm Vajtswv txoj lus, koj thiaj yuav paub Vajtswv thiab koj thiaj yuav loj hlob ntawm sab kev ntseeg thiab ntawm sab ntsuj plig thiab thiaj nyob ze ntawm Vajtswv ntuj. Thov Tswv Yexus pab pub rau koj kom koj nyob ze ntawm Vajtswv thiab thov Vajtswv ntuj pab pub rau koj kom koj yuav paub hais txog txoj kev nrhiav Vajtswv. Nco ntsoov peb cov xib fwb, peb cov thawj coj xav kom koj thiab peb thiab kuv thiab koj tsev neeg paub Vajtswv thiab nyob ze ntawm Vajtswv los mus nrhiav Vajtswv ntuj. Yog li ntawd thaum koj nrhiav Vajtswv lawm, nco qab ntsoov yog koj niaj hnub ua li ntawd, ib hnub tus Tswv Yexus rov qab los koj yuav tau mus nrog tus Tswv Yexus nyob. Thov Vajtswv ntuj nrog nraim koj thiab tsev neeg, pab kom koj nco qab ntsoov tias koj yog tus ntseeg Tswv Yexus lawm, yuav tsum mus tsev tshawj, yuav tsum mus hu nkauj qhuas Vajtswv, yuav tsum mus kawm Vajtswv txoj lus, yuav tsum mus nrog cov ntseeg Yexus koom kev kawm mloog Tswv Yexus tej lus uas cov xib fwb thawj coj qhia, thiaj yuav nyob ze rau ntawm Vajtswv ntuj. Hnub no zoo siab uas koj tau los nrog kuv thiab peb kawm txog kev uas hais ntsig txog nrhiav ntiaj teb thiab Vajtswv tag lawm. Thov kom koj nco qab ntsoov hais tias peb yog ib tug ntseeg Tswv Yexus lawm, txhob mus nrhiav lub ntiaj teb no heev dhau tsam peb plam Vajtswv ntuj. Nco ntsoov peb ib tug ntseeg Yexus lawm, peb muaj li cas nyob li ntawd. Nco qab ntsoov heev tshaj txhua yam hauv lub ntiaj teb no. Peb nrhiav ntiaj teb los kom peb muaj Vajtswv ua ntej. Txawm yog peb yuav nrhiav npaum cas los kom peb muaj Tswv Yexus ua ntej, ua peb tus Tswv coj peb txoj hau kev. Thov Tswv Yexus nrog nraim koj thiab tsev neeg, pab kom koj tau hnov Vajtswv txoj lus no tag lawm, rov qab mus tsev nco ntsoov nyeem Vajtswv txoj lus thiab kawm Vajtswv txoj lus thiab thov Vajtswv pab koj tus kheej, kom koj yog tus uas nrhiav Vajtswv kawg siab kawg ntsws, kawg plab kawg plawv kawg dag kawg zog, kom koj tau mus nrog Tswv Yexus nyob. Kuv xav kom hnub Tswv Yexus rov qab los koj yog tus nrhiav Vajtswv, kuv yog tus nrhiav Vajtswv, peb yog cov uas nrhiav Vajtswv kawg siab kawg ntsws, peb sawv daws tau mus nyob Vajtswv lub teb chaws. Tsis xav kom koj thiab kuv thiab peb plam ntawm Vajtswv mus, kuv thiaj los hais Vajtswv txoj lus li no rau koj. Thov Tswv Yexus nrog nraim koj thiab tsev neeg. Yog tseem muaj sij hawm Tswv Yexus tsis tau rov qab los, kuv tseem yuav rov qab los qhia Vajtswv txoj lus pub rau koj thiab kuv thiab peb kawm mloog Vajtswv txoj lus ua ke ntxiv dua. Thov Tswv Yexus nrog nraim koj thiab tsev neeg kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thiab thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj thaum koj los nrog kuv kawm no kom koj cim thiab nco tau ua lub neej plaws li Vajtswv tej lus no qhia. Thov Tswv Yexus nrog nraim koj thiab peb kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Yog Tswv Yexus tsis tau rov qab los, peb mam sib cog kawm mloog Vajtswv txoj lus ua ke ntxiv dua. Thov Vajtswv foom koob hmoov zoo rau koj thiab koj tsev tib neeg, peb mam rov sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo.